Tini ani kaisa manwi phaisok phaikha, obo wngkha Digipay Lite ni mini ATM ba micro ATM. 15 din kakha ang phaiglak kha hinwi uansugwi tongmani, tamni hinkhe o jaga o update kunu phunukya, obo wngkha chini jeta CHC ni hoite chwng yang twi shirt, nini laptop, mobile, mini ATM, hwnkhe tei Myntra, fridge rok joto mano yang twi himani product. Hwnkhe ang oro buy khaikha, o jaga o buy khaiya kwnwi paikha kwbangma tongo. Hwnkhe track o thangano, track o thangya kwnwi eko o manwi tongmani, to kunu details phaiya, update soon wngwi tongo tak phano. Hwnkhe ang atwi wngwi nai sir no call khaikha, 14 tarik 5 ma 2026 o ang obono order khlaimani. Hwnkhe tini hwnkha khe 29 tarik May. Hwnkhe tabuk ang obono unboxing khlaiwi norokno full process phunugwi rimano. Hwnkhe obo bahai sok phaikha, kaham da sok phaikha, check to khai nangnai. 7 days replacement tongo. Mane return tongya, replacement mane borok nono swnamwi rohornai ta, abo hai kha. Hwnkhe ang tabuk obono khuluknai. Hwnkhe oboni price bwswk nangkha, abo nono sajaya kho. Oboni price hwnkha hwnkhe 2060 taka. Hwnkhe naidi. More fun hwno omono, more fun. Ang swkango bo naharkha, swkango naharmani hamya wngwi thango hwnwi teisa naharkha tabuk. Obo wngkha guide book, tamo tamo khlai o jaga o use khaijaknai joto rijak tongo. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe tangwi aswk best hwnkha hwnkhe mo laptop bai bo connect khai mano, hwnkhe ang laptop bai nono next video o phunuknai connect khai. Obo wngkha wngkha cable charge khailaijaknai. Hwnkhe charger bo buduk bo kolokma swkang hwnkhe buduk bo bara. Hwnkhe ang tabuk norokno phunukna bagwi ano on da wng, ang bo nokno phunugwi riwano. Hwnkhe obo to cable, hwnkhe ang oro tak thepai naharkha. Naharmani yagulo hwnkhe ang oro o thepai rinai. Thepai rimani yagulo hwnkha hwnkhe ang obono charge dak nainai swkang. Eko charge wngo. Nogo jaga light chwngma nukha na. Hwnkhe mo battery paijak se wngkha na. Hwnkhe ang tobo on khainai nigana. Battery bwswk tong tang nuk thangano. Battery 2% tongo. Hwnkhe tabuk obono installation rok khaina nango. Hwnkhe oro model number rok tongo jotono. Hwnkhe MP63. Hwnkhe swkangni bo nono phunuknai. Swkangni hinkhe omo hai tongmani ko, obo hwnkhe hamya wngwi thangkha. Mane khe obo sudu wngkha tamnani display simi se chwngo, phiba pora rok phailiya, ang nono phunugwi mano omo bo. Hinai naidi battery pura low. Pura low. Hwnkhe obo ekdom low. Hwnkhe mane screen aswk kaham khe sijakliya, tei connect bo wngya, atka atka khe on wngo, tamo wngo, disturb obo. Hwnkhe abo tongthun. Hwnkhe tabuk obono chwng connect khaina bagwi tamo khai nang saida man. Obono connect khaina bagwi hwnkhe chini apps nangnai, eba Digipay, eba Digipay Lite. Hwnkhe ang Lite o thanai. Lite o thangmani yagulo oro ATM no nugwi mankha na. O ATM o phainai, hwnkhe ang o jaga ani ID riwi login khai paiyano. Hwnkhe on wngkha, on wngmani yagulo hwnkhe o ATM o thanai. Thangya khwnwi select khainai, more fun ani M63. Hwnkhe balance kwrwi khe balance kwrwi o jaga thanai do. Thangya khwnwi o jaga submit khainai, download ma khaio. Kaisa software download ma khaio, naidi software download wngkha. Tabuk obono install khainai. ATM ni kam khaina bagwi obono download ma khaio do. Open khainai. Allow khainai. Naidi bo bahai connect khai. Invalid data branch ni phaio. Hwnkhe ang kaisa kiphil thanai. Device not connect. Hwnkhe device connect khaidi hinwi. Hwnkhe ang tabuk connect khainai. Connect khaina bagwi ang Bluetooth on khaikha. Hwnkhe aboni yagulo hwnkhe tamo khainai. AM60 mono wngano MT204146, pair khaidi o jaga, pair khaiya. Naidi bo hai connect wng. Adding Sensitel kicks, please wait hinwi sao. O jaga o kisa ma nasing lainai. Wait wngkha khe naidi. Device connected successfully, connect wngkha. Connect wngkha hwnkhe naidi o jaga tak chwng card swipe khai nangno phunuknai balance inquiry khaiwi. Just ani card dai nahinai o jaga o naidi. Ang daina hakha. Daina hakha hwnkhe naidi o jaga. Pin ridi hinwi sao, hwnkhe ang ani pin ri rinai. Hwnkhe ani yagulo hwnkhe o kwkhwrang ma sino. Sinkha hwnkhe o jaga se rang nukjaknai. Bwswk rang tong kwrwi tak nukjaknai. Iko joto ani 13,782 taka tongo. Obo ani Punjab National Bank ni omo hai ta. Hwnkhe jodi oro withdrawal khainani hwnkhe tamo khainai, withdrawal khaina hwnkhe nokno withdrawal bo ang just 100 taka abo hai khe phunuk ribano. Bo hai khe chwng withdrawal khaina hwnkhe o cash withdrawal thanai, amount 100 taka rwnai. Rwmani yagulo submit khainai. Submit khaiya khwnai o jaga rwnai hi obo hai khe ani pin ri rinai. Rikha hwnkhe naidi. 100 taka ang withdrawal wngnai nai tongo. Iko 100 taka withdrawal wngwi thangkha omo hai. Bujikha da? Hwnkhe nwng obono tabuk print khe print phano khai rimano, download khe download khai rimano obono. Hwnkhe iko 13,682 taka tongkho. Bujikha? Omo hai ta. Hwnkhe abo hai kheno je device mini ATM, micro ATM connect khaio. Norok sai mankha na, jeta DigiPay o, tei bo bahai khe rang withdrawal khlai, abo phunukha pura easy, easy process, amo hai khe khlaio ta, amo hai. Hwnkhe norokno hana muchungwi tongo, hwnkhe more fun ni, hwnkhe ang tamo use khai nainai, hwnkhe swkangni hwnkhe to ani obo tongmani obo hamliya wngwi ang mo ma naharkha. Hwnkhe norok jodi nahana muchungwi tongo hwnkhe kebo CHC ID tongkha hwnkhe norok ani yang teibo order khlai naharwi mano. Aswkno jotono hambai.